Apa meunan lagi nyoe hana jak kuah sawét. Hana jak kuah sawét lé nyang peugah na. Tapi na lagi nak jak kuah sawét je. Bèk, bèk. Boleh. Ya, Tanjung. Wah, pesta. Oh. Mana dia ni? Buka kembali lagi iPhone ni. Mana iPhone? Berarti bak lakoe ni lah. Lakoe ni anak Tanjung lah. Ui. Adik Riwo, kak Riwo. Berarti bak rumah dua aja ni dah. Mana sampai? Ya, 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 ya. Oh, apa je nak mengikut tu? Jangan dengar-dengar aja. Ya, mana? Ha. Nah, kembali tengok. Meunyoe Dah 57. Dah 57. Lhèe 58 gohlom na, lhèe 57 lhèe nyang kan. Ada yang boleh dah cok yang betul dah. Kopi doa, klasik dah apa? Gok tak aku dah alam. Eh, apa? Malèe. Teh saboh bu dua. Oh, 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 lanjut deh. Buat peugah si Udin. Buat peugah si Udin. Iya, peugah Pak Judi. Na pemain voli pada di negara Mina, nam jeuet keu bu. Droe keudeh neujak, nan ngon kupike na jak voli, droe jak meuruboh. Gang, bang, ada gap lah. Ha, kenapa? Sama. Mampu ni. 10 ribèe dah kan, nama mahal. Ya. Coba ya, apa bawa kena? Eh, bawa sih. Nak kau lihat ke mana? Nak tengok. Aduh, ni yang ubat nyong ni, kak. Ana yo, ada kaya, ana mau pegang ni. 4.000. Eh, ku foto ilong.